Kemana nih? Wah, Drake. Buset. Kok lu datang demikian ke apa kek? Serius banget lu. Kayak cetan sama wadon aja, cetan sama operator aja, sombong lu. Ini apaan? Kagak, ini lu malam minggu begini-gini aja. Gimana lagi namanya jomblo? Enggak, lu nggak ada acara pengen-pengen ini apa, nyari-nyari cewek apa gimana gitu. Ini makanya gue lagi nyari cewek di Facebook. Nyari cewek di Facebook itu mah dunia maya, nggak jelas. Kayak lu, tau gak lu? Padahal lu nyari cewek dunia lain. Lah, serem amat. Ini gue lagi nyari jodoh nih, Tek. Kayak bantu gue kenalin gue cewek apa? Ya elah, minta kenalin gimana? Gue juga nggak punya. Coba gue lihat, yang lu cari di Facebook. Buset, iya nih. Cakep juga, mantap lu. Dapur gede kan? Ih, dapur benda itu. Kamar mandi kecil nih. Buset, itu kontrakan berapa pintu? Kamar cewek bukan kontrakan. Lah kata lu kamar mandinya gede. Emang gue kubu itu lihat tuh. Buset. Ini kayaknya Teh. Buset, iya. Apaan itu? Emang lagi gue kekerin aja nih. Gurih banget tuh kayak kayak martabak. Woi, ngomongin cewek aja, nih gua bawain jalangkung. Tadi kalau habis main jalangkung kita dapet cewek. Dapet dari mana lu? Oh, di kuburan gua nemu. Serem amat. Ada si jalangkung dari kepala-kepalanya dari mangkok seblak. Lu bawain jalangkung nih, ayo. Nggak ini seblak, pedes kagak. Tapi gue coba nih. Bener lu? Serius? Serius, ayo mau main nggak? Enak nih. Daripada lu kagak jelas di Facebook mulu, jadi ini kita main jalangkung. Tapi pasti nggak nih gue dapet jodoh. Ya, insya Allah sih. Boleh juga nih. Kita coba. Oke dah, ayo. Oke, tapi ada kertasnya kan nih? Kertas ya. Oh iya nih, kertas. Nih. Gua nemu. Gimana? Kagak nih pasti mujarab kagak nih. Tahu Bang, lu dapet dari mana Bang? Ini gua udah nemu di kuburan bego. Yang bener lu. Lumayan buat iseng-iseng ini. Almarhum ini mah bajunya. Iya. Bajunya almarhum. PHR. Ayo udah bro. Ayo deh, mulai yuk. Ayo. Nih. Dari siapa dulu nih? Ya yang mau cari jodoh? Lah kan gua. Oh, lu dulu nih. Iyalah. Oke dah. Kalau gitu mau lu, yuk. Jalangkung, jalan se. Di sini ada pesta, pesta kecil-kecilan. Datang tadi jemput, pulang tadi antar. Jalangkung, jalan se. Di sini ada pesta, pesta kecil-kecilan. Pulang tadi jemput. Kemana ini? Huruf A, Anya Geraldine. Ah, apaan lu? Anya Geraldine juga. Nah, kalau gua mau. Wah, Abdul. Lu sembarang. Abdul mah kambing. Lu, ini jodoh-jodoh gua ini. Ah, udah. Ayo pada berebutan aja. Ayo kita mulai lagi. Kan gantian gua. Oh, ya, nggak mau, gua udah Anya Geraldine, ayo ulang lagi. Nah, gantian gua. Gua pengen minta nomor nih. Nomor siapa lu? Nomor Pakong lah. Wow, emang lu pada berebutan cewek aja lu. Ayo. Jalangkung, jalan se. Di sini ada pesta, pesta kecil-kecilan. Datang tadi jemput, pulang tadi antar. Datang tadi jemput, pulang tadi antar. Jangan didorong apa sih? Siapa yang dorong? Berapa? Orang yang kirap sendiri. Kemana nih? Wah, huruf B, B. Bango. Blosok. Nih, nomor 08. 08 ya? Kalau Bango, Bango. Kalau Blosok, bujuk. Udah. Giliran gua kapan? Wah, gua yang bawa. Udah, ah, kalau mending gua main sendiri dah. Aduh, tadi dia ngajakin main jalangkung ya. Tahu kan lu ngapa baperan banget. Ah, bodo amat, mending gua main sendiri dah. Di sini petasan, umpetin aja gua mau main. Dia ngajakin main dia baper. Biarin, kita liatin aja. Undang. Jalangkung, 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 jalangkung. Datang tadi undang, pulang tadi antar. Jalangkung, jalangkung. Datang tadi undang, pulang tadi antar. Ngongkos, jalangkungnya bilangnya ngongkos. Jalangkung, jalangkung. Naik ojek online. Datang tadi undang, jalangkung, jalangkung. Datang tadi undang, pulang tadi antar. Biarin, kita liatin aja. Bikin amat lu sama gua, nggak turun-turun. Pilihan si Ketek sama si Bendik turun. Lu paling Rick yang mainin. Aduh, saya tuh gua dari tadi sini lagi duduk. Bingung nih gua. Pilihan si Ketek sama si Bendik tadi turun. Udah nih, nih. Udah turun. Lagi mana ada jalangkung dari mangkok sebelah. Sebelah ya. Bingung gua ya. Pilihan si Bendik sama si Ketek turun. Yang gua nggak turun-turun apa ya?